Kopisanangan om tabi id Malaysia Madani miampahai ko doho i Leri Lajus id habar i Dusun do sodopon diti tadau ko-10 tulan ko-11 2025. Piuhupan karaja do girot id piwalitan dot perintah pisompuruan om perintah pogun agayo gunoon montok inggisaman poburu om popingkawas kakaranon do Sabah. I Luguan Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim minoboros dot Sabah kiharo koburuonon tagayo montok sumiliu pogun dadi koburu nung kiharo ponguludan karaja tosonong miampai piuhupan karaja do girot dot perintah pisompuruan. Sabah itu ada keupayaan diangkat martabat. Syaratnya mesti urus dengan baik dan kerjasama baik dengan kerajaan persekutuan. Tak ada kerjasama baik dengan kerajaan persekutuan, sukar kita nak capai. Jadi ini kebaikan kita. Saya datang ini sebagai Perdana Menteri menyatakan saya bersedia mengangkat kedudukan Sabah supaya maju. I Datuk Seri minoboros ontok pinopoimagon blok linominon wagu do Hospital Tawau. I Luguan Menteri minokianu do mogian ngai Sabah mooi do au oimbayatan dot retorik okikip di mimpoud tinaru om watas. Apatut dot potilombuson o sunduan pisompuruan di nosiliu do kogorisan tagayo dot pogun. Nokogirot dau dot kopobian kosianan di patahakon kiguno do papanahon miampai do sonong montok monoguang hal infrastruktur irad dot kapanahakan waig, lotirik om talun-alun montok kasasanangan do mogigian ngai. Damot dilo it Hospital Tawau popotilombus pogirot dot kootuson dilo sabaagi longkod kolidasan tagayo id tisan kosilan Sabah maya kinopohimaganan dit blok wagu kigatang dot 223.65 riung ringgit. Projek infrastruktur dilo minomoruhang dot 154 katil dot wagu di pinoposiliu do toisanan katil id hospital dilo do soginumu 585 katil. Suai ko popoingkas kapasiti linimput pomogisan, linimput konsultasi abal om koinon pongubatan. I Menteri Kolidasan, Datuk Seri Doktor Dzulkefly minoboros, Hospital Tawau okon ko longkod pongubatan koiyonon no, nga nogi papanau do kootuson kiguno sumokodung surupud karaja do kolidasan montok watas id somok dilo kaampai no Semporna, Kunak om Lahad Datu. Mantad dilo do mogigian ngai do koiyonon labus sakadayan kaanu do pongubatan lobi do sikap, osomok om osimbayan. It blok dot wagu dilo kaanu pogirot kapasiti do ginaras karaja do hospital miampai dit kinoinggoyoon kakarajaan klinikal om it sokodungon. Nokowonsoi Sabah di iso po kawagu kosusuyan kiguno i koburuonon ekonomi do ogirot minaya kinopogiratan Memorandum Pirotian MOU Blue Financing miampai Maybank Group Global Banking montok pogirot koponjuran agenda do ekonomi biru id pogun diti. Kinantakan sinumain MOU dilo sinasi dit bagian Menteri Datuk Seri Panglima Hajiji Noor id Menara Kinabalu. Kinopogiratan MOU dilo pokito do kotoguangan perintah do pogun posiliu Sabah sabaagi do papanau tagayo id koburuonon ekonomi di mimpoud koontonodon rahat om maritim id nokoiyonon diti. Minonomoros kinumaad media nokoboros di Datuk Hajiji dot MOU dilo iso laang kiguno do popointutun koposinan ogirot mimpoud ekonomi biru. Kopongukab ilo do akses kumaa'd kosukupan kosianan montok projek ponoriukan om kompeni di kapanahak waya do osonong kumaa'd ekonomi om koiyonon posorili kaampai no pongindopuan mikro, okoro om osuatanan PMKS. Untuk membiayai projek blue economy di Sabah. Projek blue economy ini adalah satu program inisiatif baru kerajaan negeri yang kita melaksanakan sekarang ini. Jadi dengan bantuan daripada institusi kewangan Maybank akan mempermudahkan lagi kita melaksanakan program dan projek-projek blue economy ini. Piuhupan karaja strategik dilo kouhup posiliu Sabah do longkod ekonomi biru dit koburu om ogirot dit kapanahak kogunoon mitilombus kumaa'd mogigion om komuniti ngai'd poingisan rahat maya'd kopogiratan kaparagatan ekonomi om kosiwatan ngai'd karaja. Korikatan PRU DUN Sabah ko-17. Papanahon dot RTM kopogonuan habar kotimpuun do tadau kapangaranan tulun mingkakat do ko-15 tulan ko-11 do pompus timpu kempen gisom do tadau pongundian do ko-29 tulan ko-11. Kan ada 466 orang petugas, kru yang kita tempatkan di pelbagai tempat untuk melaporkan. Jadi mereka ini perlu ada kekuatan fizikal, mental, supaya dapat, kata orang tu, menjalankan tugas dan tanggungjawab melaporkan apa jua perkara-perkara di, sama ada di pusat pengundian, di pusat pengiraan, di pusat operasi SPR. Papaharo nogi RTM kosolimbahan pinotomod mantad grandstand pomilihan tagayo montok papaanud mogigion ngai tumanud koutuson dot PRU DUN Sabah ko-17. I Hamzah norubaan do maganu do abar soira nopo ngot sesi pirubaan pinotomod miampai id kukumarajangai do RTM Sabah id Kota Kinabalu. Nokogirot dau kogunoon porikot ababayaan om kooturan ngai porintah kumaa mogigion ngai om manantud mooi do karati ot mogigion ngai om sumokodung dot kopoonjuran dilo. Poingkawaso kononuon montok mongingkuri kemisikinan, ilo hontalon tagayo projek pemutaraman nanas MD2 id Kampung Gana, Kota Marudu, beruanan di Kotinanan Pomorunan Gatah Sabah, LIGS. Panahon projek dilo id siriba program inisiatif kononuan mogigion IPR, inggisaman tulun mongindapud tani intan Kementerian Ekonomi. Kita telah berjumpa dengan Kementerian Ekonomi pada tahun 2023 dan propose ataupun mencadangkan satu projek penanaman nanas MD2 di Kampung Gana. Dan alhamdulillah, dengan kerjasama dan sokongan daripada Kementerian Ekonomi, kelulusan kita perolehi dalam kadar yang sangat segera. Pinili' ti variety MD2 tu' ilo nopo nga' nanas premium kigatang takas miongoi pomotanaman tagayo id koyuyuhod taan tropika Sabah. Linsou sakag dilo aanu mantad Rompine Integrated Pineapple Industries Rompine tumanud kotontuan dot koupisan pomotanaman. 450 tulun koinon dit kaampai di tumanud ngai' do projek Agropolitan Gana. Kita perlu bertanggungjawab. Apatah lagi kita mempunyai lapan daerah yang diklasifikasikan sebagai termiskin di Malaysia. Antaranya termasuk Kota Marudu. Jadi kita berharap dengan pendekatan-pendekatan begini, kita akan mampu mengurangkan kadar kemiskinan kita di negeri Sabah, satu. Pinogonuan asil koiso nokotimpuun ontok kinopupusan toun katatalib miampai'd misisuhut gisom tulan ka-4 2026. Gisom baino gatang kinapadagangan nokorikot dot 1.6 riang ringgit di maan pobohogio sabaagi dividen kumaa di tumanud ngai'. Kita perlu mengambil kira kos-kos penyelenggaraan, kos untuk kita replanting. Selepas kita habis tuai, kita akan tanam semula. Eksport kumaa di Semenanjung nokotimpuun no nga' tiningkod dot damot montok monumboyo'd kopokionuon koiyonon. Tulun ngai' tumanud karamit insentif tikid tadau montok kaparagatan ngai' kokobunan kaampai nod mamarasun, mamalabak om magantob do toruol. Kami ada buat perancangan untuk setiap hari untuk mengatur pekerja lah, menjalankan kerja seperti manual weeding, pembajaan, hormon dan pembukaan kawasan baru. Dulu daripada lembaga LIGS, hanya kami peserta untuk yang panori. Sekarang ni ada sudah, jadi kami terpaksa ambil masa yang dua lah. Untuk seminggu ini, dalam seminggu, dalam 2 hari di lembaga untuk manuri, 4 hari di sinilah. Sejak ada penanaman nanas ni, kita ada peluang lah untuk bekerja lebih dekat di dalam kampung sendiri. Saya di sini sebagai sensus, kira penanaman nanas dalam satu blok. Dapat peluang pekerjaan yang dekat lah dari sini kampung. Lepas tu dapat pengalaman lah dalam bidang pertanian. Contohnya pembajaan, penanaman, harvest semua. Ingkaa no kabar id Dusun do sodopon diti, pounsikou mantad doho i Leo Leri Lajios. Malaysia Madani, rakyat disantuni. Mendidik.